Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas wari enda, bagi peduaken kita ngelakoken pekan doanta. Sope denga si benaken, mari sipuji Tuhan lebe arah kidung pujianta, lagunta gelah meriah siakap, sipuji Tuhan alu tepuk tangan rende kita, satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah. Siendeken, satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami berdua, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Siendeken sada nari lagu pujianta, Hari Ini Kurasa Bahagia, siendeken ras-ras alu meriah ukur. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau saudaraku, kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Bengket kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah man banta ngawan perpulungen i Tuhan Yesus Kristus, si ngikuti pekan doanta berngi si peduaken enda alu metode partisipatif. I ja kerina kita anan bage pe anak-anakta muat bagin i bas perdalanen kebaktin bage pe i bas ertoto. Radu ras kita kerina ertoto guna jabu, keluarga, perpulungen, gereja ras masyarakat inganta tading. Tema renungenta wari enda e me muat bagin i bas ertoto. Alu meteruk ukur mari dage sisembah Tuhan si meteh kerina isi pusuh ras kecibal geluhta, janah siendesken dirinta man baNa arah pertotonta. Kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap ialoken kami. I bas berngi enda, berngi peduaken ate kami guna ngelakoken pekan doa kami. Tek kami Tuhan tetap si mereken kesehaten namani kami. Gelah i bas wari enda pe, bas berngi enda raduken ras kerina keluarga kami. Ngasup kami tetap ertoto man Tuhan, muat bagin guna ertoto nandangi sekelewet kami. Gelah arah e pe Tuhan termulia gelarNdu jadi kinirsadan man kami. Iendesken kami kebaktin kami enda pemenana seh kedungenna, KesahNdu si Badia ringan i tengah-tengah kami. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 319 ayat 1 seh ayat si peteluken. Sada soranta muji Dibatanta siendeken. Sada soranta muji Dibatanta. Ia jine si njayam kegeluhenta, lalap Ia ngkelengi tinepana, malar mekap tetap pasu-pasuna. Sada soranta muji Dibatanta. Selamat kita. Murah atena, alokenna kita jadi anakna, malar mekap tetap pasu-pasuna. Sada soranta muji Dibatanta, lit perbeben merekenna dalan pulah. Kah min kita enda jadi erbuah, malar mekap tetap pasu-pasuna. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken doni ras isina kerina, i bas gelar Yesus Kristus si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni, i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ertoto suruh-suruhen ndai nina, "O Tuhan, o Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Kejadian 24 ayat 12. Siendeken Kitab Ende-endenta 379. Kutau Tuhan pasti jawab doa. Kutau Tuhan pasti jawab doa. Asal ku hidup suci, tidak turut dunia. Kutau Tuhan pasti jawab doa. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa. Tuhan tetap nemani geluhku. Senina, Tuhanta Yesus Kristus erngena ate kal nandangi keluarga. Teridah arah kerja erdemu bayu i kuta Kana. IpesikapNa, ipekena-kenana seh maka la teridah kekurangenna. IpepalemNa mami Petrus bas sakit penakit nari. Ipasu-pasuNa anak-anak, ipekena-kenana anak perana i kuta Nain si enggo mate ras si debanna. Keluarga e me ingan Tuhan Yesus ncibalken kekelengenNa. Ende kita nomor 202 ayat si peteluken. Ola lupa ertoto bana ras kataken bujur pe, mbue kapen pemerena, ula lupa kita e. Ernalem gelah, tutus min gelah. Yesus, kubahan aku ernalem gelah. Tuhan Yesus mabai isi jabu gelah ermediate man jabuna ras sekelewetna. Kerina isi jabu ikut ertoto, notoken kegeluhen jabu ras jabu-jabu sekelewetna, notoken perpulungen dingen masyarakat inganna tading. I bas jabu e nari min maler pasu-pasu Dibata man kalak si deban. Kuakap nge aku si man perbankan rusur erkiteken aku anak-anak denga. Sendah enggo aku eteh maka aku pe arus ertoto guna diriku, keluargaku ras teman-temanku, sempati aku Tuhan. Kueteh nge maka aku arus ertoto guna keluargaku, bapa nande ras agi-agingku. Tapi rusuren ia kuinget ertoto buin waktuku ndahiken dahin, sibuk urusen sekolah, erguro-guro ras teman, piah lupa ertoto, diriku pe lupa aku notokenca. Apai-ka kalak si deban, alemi aku Tuhan. Selaku bapa, aku me imam tengah jabu, si notoken kerina isi jabu gelah mejuah-juah, dingen erkemalangen man Dibata. Tapi megati ertoto e lenga kubahan bagi nggeluhku. Adi sempat ras adi aku inget, maka aku ertoto. Cukup aku kap akap anak-anak ras daraku notoken aku. Alemi kal aku Tuhan. Adi guna keluargaku, perbulangen ras anak-anakku, tutus nge ateku notokenca. Apai-ka tupung melala perbebenku, sakit pinakit si ngiring-ring, tah anak-anak si la bagi ukur. Ia erngadih-ngadih aku mindo gegeh man Tuhan arah pertotonku. Tapi guna perpulungen ras masyarakat inganku tading rusuren nge aku lupa notokenca. Lenga kuakap dahinku notoken jabu-jabu sekelewetku. Alemi kai aku, o Tuhan. Mari ketisik kita paksa tengah. Rede kita 380, dua kali singkatken. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Turang ras senina, meriah ukur Tuhan ngidah kita sirah man baNa i bas kiniteruken ukur mindo pengalemi dosa. E maka nina man banta, "Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, erkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur la ngikutken sura-surangKu, keleng ateKu la urak man bandu. Kualemi dosandu, ras Kubereken kengasupen man bandu ertoto guna si e isi jabundu ras sekelewetndu. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku kap ulu gegehndu." Mari rende kita 176 ayat si pemena saja, sindeken dua kali. I bas totoku belasken seh man bandu, Tuhanku. Ajar aku la ngaloken si mehuli akapndu, pertotonku bagi Yesus sanga bas kiniserana. Labo peratenku, Bapa, peratenndu jadilah. I bas totoku belasken seh man bandu, Tuhanku. bagi Yesus, sanga bas kiniseranNa, labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Gundari bengket kita i bas ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kekelengenNdu seh i bas paksa enda, i bas kami enggo muji dingen permuliaken gelar Tuhan. E maka i bas berngi peduaken pekan doa kami pe, ertedeh ate kami guna ndengkehken KataNdu si mbadia. Ngerana Kam arah kemahenNdu, berekenNdu KesahNdu si Badia ngkuasai kemahen Tuhan, gelah ngasup kemahenNdu nehken KataNdu sentudu ras peratenNdu, jenari perpulungenNdu pe ngasup guna ngaloken KataNdu. Tek kami amin gia la kami jumpa, tapi pusuh ras ukur kami tetap ersada guna ndengkehken Kata Tuhan. Ngerana Kam Bapa, sebab kami anak-anakNdu sikap ndengkehken KataNdu si badia. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi peduaken enda, Kitab Padan si Mbaru, Perbahanen Rasul-Rasul, pasal 21, ayat 1 seh ayat 6. Mari siperdeteken pustakanta, nina Kata Dibata bagenda. Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulo Kos. Pepagina seh kami pulo Rodus, janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike. Inakihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulo Kiprus arah lak kawes, iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Yesus, sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami, kerina kalak e ras ndeharana, bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku rumah. Terjeng jenda Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan. Bujur sikataken man Tuhan berngi peduaken enda, banci denga kita jumpa, amin gia la langsung kita jumpa bagi biasana i bas perpulungen, tapi tek kita tentu bas keluarganta pe kerina kita radu ras ersada pusuhta guna bengket ku bas pekan doanta enda. Alu tema si seh man banta, muat bagin i bas ertoto. Kekelengen Tuhan, bas berngi enda kita ipersingeti kerna peran keluarga. Keluarga bagi rusur sikataken e me lembaga gereja si kitikna. Keluarga, bapa, nande, anak-anak, e me kap salah sada anugerah bekas perkuah ate Tuhan si meherga kal i tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage makana sebagai sebuah keluarga ntah jabu, tentu sikejapken maka kita pe harus jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Sebab jabu enda e me ingan Dibata erdahin, ingan Dibata ncidahken erbage-bage keriahen. Jabu inganta guna saling arih-arih muat si mehuli. Jabu inganta guna saling erlajar uga gelahna tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. E maka secara khusus i bas berngi enda peran jabu i bas ertoto. Sebab bapa nande ras anak-anak e me sada lembaga guna banci teridah i je rusur lit pertoton nandangi Tuhan. Sebab labo hanya sekedar bapa sebagai imam ngenca si ertoto nandangi ndehara ras anak-anak, atau misalna sekalak nande ngenca si rusur sikataken sebagai tiang pertoton si notoken bapa ras anak-anak. Tapi bapa nande ras anak-anak kerina harus buat bagin guna ertoto. E mungkin menjadi dasar lebe i bas pertoton si ateta si jadi renungenta i bas wari enda. Engkai maka bage ning kami, sidah ndai uga perdalanen i bas Paulus ras teman-temanna guna nehken Berita Si Meriah. Melala kuta-kuta si enggo ibentasina i bas proses pelayarenna ku Pulau Kos. E maka pepagina seh ka ia i Rodus, janah bengket ka ia ku bas kuta Patara, janah muatna ka berkat ku Penike, iningkehina sada kapal, jenari berkat ia erlayar, janah seh ia ku Pulau Kiprus. I bas sada ingan, e me Tirus, ngadi kapal e, sebab i je ibongkar muaten kapal e. Paulus meteh maka i bas daerah enda lit perpulungen kalak si enggo erkiniteken man Tuhan. Sidah ndai maka i bas proses dahin guna nehken Berita Si Meriah i bas sada ingan ku ingan si deban, tentu la erngadi-ngadi Paulus guna tetap nehken berita keselamaten e seh ku bas Tirus ndai. Perban lit i je perpulungen si enggo erkiniteken man Tuhan alu pengajari Kesah Si Badia, e maka Paulus ras teman-temanna pe ngadi i je, janah kalak si enggo tek nandangi Kristus i bas paksa si e, meteh uga situasi perdalanen seh ku bas Jerusalem, tentu melala kal tantangen si la banci lang si harus ihadapi Paulus, sebab melala kalak si langa erkiniteken nandangi Kristus berusaha tetap menghalangi uga gelahna Berita Si Meriah e ula sempat mbar. E maka bekas dukungen jelma si nterem, kalak si erkiniteken i bas paksa si e, amin gia iseksekina Paulus gelah ula nerusken perdalanen, tapi erkiteken tanggung jawab guna nehken Berita Si Meriah, Paulus ras temanna tetap berkat. Tapi la lepas tangan jelma si nterem, tapi justru ibanna dalan guna tetap nampati Paulus i bas dahinna. Sada hal si cukup menarik ndai sidah i bas renungenta sekali enda. Sope denga Paulus ras teman-temanna guna nerusken perdalanen, e maka kerina anak kuta, labo hanya terjeng bapa nande, tapi rikut ras kerina anak-anak pe ikut ertoto, erjimpuh man Dibata guna notoken Paulus ras teman-temanna gelah tetap ngasup, megegeh, ras ngasup ia guna ngalaken erbage-bage tantangen i bas nehken Berita Si Meriah. Kekelengen Tuhan, dukungen si cidahken bapa nande ras anak-anak, keluarga lepas keluarga ndai, guna ndahiken dahin Paulus i bas nehken Berita Si Meriah luar biasa. Sebab tek kita, maka pertoton e me dasar, landasen utama uga gelahna Berita Si Meriah banci ipeseh ku bas belang-belang doni enda, termasuk arah pendahin Paulus. Tek kita makana arah pertoton nge Berita Si Meriah enda banci tetap seh ku bas belang-belang doni enda, sebab uga pa pe kengasupen kepentaren si lit i bas Paulus ras teman-temanna, bage pe kita i bas nehken Berita Si Meriah, labo banci Berita Si Meriah e bertumbuh, turah dingen erbuah i bas tengah-tengah kegeluhen kalak si deban, adi la kita erkiteken kuasa Tuhan si erdahin. Lit sada buku si pernah ioge kami alu tulisen ngatakensa bagenda, "Kenapa dalam proses penginjilan doa harus selalu dipanjatkan?" Si pemena ikatakenna, karena doalah yang mempersiapkan jalan untuk penginjilan. Si peduaken, doalah yang memantapkan pekerjaan penginjilan. Si peteluken, doalah yang memelihara keabadian buah penginjilan. Ras si terakhir nina, doalah yang mengadakan dan memberkati para penuai. Nande bapa turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Alu bage maka tentu pertoton si isehken keluarga lepas keluarga si mendukung penginjilen si lakoken Rasul Paulus ndai me situhuna menjadi senjata si tuhu-tuhu megegeh, seh maka Paulus merasa terberkati. Ia nggejapken keleng ate, nggejapken ipasu-pasu arah dukungen si mbelin si ilakoken jelma si nterem si ngarakken ia i bas perdalanenna ku Jerusalem i bas paksa si e. E maka rikutken renungenta i bas wari enda muat bagin i bas ertoto. Terjeng ja kita sebagai anggota keluarga. Bapa, enggo me kita tuhu-tuhu jadi imam si tetap ertoto nandangi anggota jabu bage pe nandangi sekelewetta. Bage pe nande selaku tiang doa, enggo me tuhu-tuhu tetap pertoton enda menjadi gelemen, menjadi nafas hidup si mabai kita guna tetap ngepkep keluarganta i bas erpengendes man Tuhan. Bage ka pe selaku orang tua enggo me sididik anak-anakta, gelah anak-anak pe labo terjeng menjadi objek pertoton, tapi ia pe menjadi pelaku-pelaku yang selalu mendoakan. Gelah alu bage maka i bas peken doanta i bas wari peduaken enda, tentu kondisi pandemi 19 erbahanca kita harus tetap ertoto i tengah-tengah keluarganta. Tapi justru enda menjadi peluang si mbelin kal gelahna kita reh buena ras reh rusurna ertoto i bas tengah-tengah keluarga. Kita iajari sue ras tema umumta berdoa syafaat, nandangi kerina sekelewetta, nandangi kerina situasi-situasi si terjadi man banta i bas paksa si enda. Lanai kita egois, lanai kita ngukurken keperlunta, tapi enggo kita ertoto nandangi kerina situasi, seh maka arah pertotonta e pe teridah bahwa kita menjadi bagian yang memberikan berkat pasu-pasu nandangi kalak si deban. Jadi mari kita ergiah-giah sibereken pusuh ras ukurta, gelah setiap anggota keluarga kita menjadi pendoa-pendoa yang menjadi berkat bagi orang lain. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ertoto kita. Kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Ajari kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kataNdu erdahin i bas pusuh kami, gelah setiap pribadi lepas pribadi kami tengah-tengah jabu-jabu kami jadi pendoa-pendoa si katawari paksa pe tetap rukur, ngejapken maka pertoton e jadi gegeh si pemena kal bas geluh kami. Janah labo kerna kami ngenca kami ertoto, tapi rikut ras kerina situasi sekelewet kami pe tetap ertoto kami guna Tuhan. Gelah alu bage arah pertoton pe banci kami jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas man banta, dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Janah kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 281 ayat 1 ras si peteluken. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. Kekelengenna malar kap man banta, adi sipakelah pedahna, min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min si bancena kempak teman, erban mehuli ola rahan-ahan, la kedame jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Genduari bengket kita i bas pertoton syafaatta. Mari ersada kita i bas pertoton. Tuhan, nikataken kami bujur bandu i bas kerina rejeki ras kesehaten si berekenNdu man kami. Genduari endesken kami sada bagin pemereNdu arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasulah, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, wari si pepagi pe terusken kami denga pekan doa kami. Pasu-pasu kami gelah kerina kami ikut muat bagin ras-ras guna ertoto guna kerina manusia. Pasu-pasu pe orang tua kami si jadi tuan rumah berngi si pepagi. Tetap mejuah-juah ras rumeriah ukurna ngalo-ngalo kami, terlebih-lebih ngalo-ngalo Kam bas pusuhna. Pasu-pasulah kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, sampati kami kerina gelah Mamre tetap ertoto jadi bagin i bas tengah-tengah geluh Mamre, gelah langa iakap Mamre erkedungen dahin adi langa kin ia ertoto. Sampati Mamre gelah tetap nginget kerina anak jabuna, ras notokenca gelah kerinana erkemalangen man bandu. Inget Mamre pe notoken jabu-jabu sekelewetna, Tuhan, gelah keleng atendu tetap malar kempaksa. Pasu-pasu pe kerina Mamre kami, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totonku enda, begiken min Tuhan. Bujur Tuhan, bas keleng atendu nandangi jabu-jabu kami. Ertoto kami man bandu kerna bangsa ras negara kami. Tetap ipasu-pasu Kam kerina pemimpin kami, gelah erkemalangen man bandu, masyarakat si pimpinna pe malang man bandu. Berekenndu serpang pulah i bas ngalaken erbage perbeben, pinakit sosial si langa erkudungen, bencana alam si nerpa doni enda, secara khusus Bapa, i bas kami ngalaken bencana COVID-19, Kam masu-masu kerina kami, gelah kami ngaloken gegeh, kengasupen, kesehatan si rehna i bas Tuhan nari. COVID-19 enda pe pedas min berlalu i bas kami nari, pedas min para ahli guna ndatken tambarna. Tuhan, pasu-pasu pe gerejandu, gelah ngasup ngelaken kekelengenndu i tengah-tengah doni enda. Atanken jabu kami pe ikut ngelaken kekelengenndu. Pasu-pasulah kami, Tuhan. Tuhan, begiken totonku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totonku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, begiken totonku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan ndilo kam ras isi jabundu, guna muat bagin ertoto guna jabu, perpulungen ras masyarakat sekelewetndu. Arah ertoto pe jabundu banci jadi pasu-pasu man doni enda, guna sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia jadiken kam serta, jadiken kam tetap, jadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin. Amin.